Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Falje saakitiiɗe e finnde nden ka sunna salii. Musiɗɗo julɗo, wota miijo tun haalaa, wota nanu tun jemmbaa, suɓu ko yewtaa, suɓaa ko accaa. Sabu no woodi ko hakkil falotoo, wano woodiri ko diina kan salotoo. Awa rentoɗen wi'ugol, mawɗo e Alla wonaa ɓe goree, kono ɓe ɓooyidi. Rentoɗen wi'ugol, Alla reenii conndi woo si hindi haɓɓii. Rentoɗen wi'ugol, mi tuubanii Alla, mi ɓurnanii ma. Rentoɗen wi'ugol, mi piyete haa Alla weltoo. Rentoɗen wi'ugol, ɓay wonaa Alla cippotoo haɗa ma. Rentoɗen wi'ugol, fii Alla acciino huntugol haaju. Rentoɗen wi'ugol, si fii Alla on gaynaali, fii Fir'awna kan gaynay. Rentoɗen wi'ugol, Alla no mari ko ɲaawata ko wonaa sifa koy piiwoy. Rentoɗen wi'ugol, si miɗo accata Alla accan. Rentoɗen wi'ugol, mi anndaa ko honɗun Alla taganno ma. Rentoɗen wi'ugol, ɗun ɗoo wonaa Alla hoddiri, ko an tewi waɗi. Rentoɗen wi'ugol, hara ko honɗun mi waɗi Alla ko gooto waɗaa mo. Rentoɗen wi'ugol, a sikkay ko Alla tagata kaari tawi mo wucci. Rentoɗen wi'ugol, nde Alla senndata barki tawi kaari no ɗaanii. Rentoɗen wi'ugol, himo kaaniri wa mo siinaa neene mun tagi. Rentoɗen wi'ugol, nde hakkille ɗen senndetee tawi kaari no nulaa. Rentoɗen wi'ugol, himo labaa haa a sikkay ko neene makko jooɗii tagi mo. Rentoɗen wi'ugol, si maccuɗo jeñii nodday Alla keenan. Rentoɗen wi'ugol, Alla no waawi lan kono min kadi miɗo waawu maa. Rentoɗen wi'ugol, hay si leydi ndin e kammu ngun fottii, mi accataa. Rentoɗen wi'ugol, mo senndii senndoore Alla nden o nunɗataa. Rentoɗen wi'ugol, mi adoto Alla e balɗe maa ɗen. Rentoɗen wi'ugol, bone Alla e huunde kaari. Rentoɗen wi'ugol, diina fow ko gootun. Rentoɗen wi'ugol, ko kaari woni Alla makko on. Rentoɗen wi'ugol, ta goɗɗo hoolo ko hi'aali. Rentoɗen wi'ugol, fii Alla senndataa en ɗoo. Rentoɗen wi'ugol, fii Alla alaa e jawdi. Rentoɗen wi'ugol, hay si a tuutii kaamilu on fow mi accataa. Rentoɗen wi'ugol, mi tooɲataa, mi yaafotaako. Rentoɗen wi'ugol, mo fijiraali paykun yaagal, o fijiray manngu. Rentoɗen wi'ugol, si ko ɗun ɗoo naadoyta lan aljanna, mi yaafike. Rentoɗen wi'ugol, si ko ɗun ɗoo mi naatiroyta hiite, miɗo wakkilii. Ɗee ko falje ɗe tawetee no saakitii e ɗenɗe yimɓe ɓen, hiɗe haalee. Tawa finnde diina kan no salii ɗe, hiɗe duwaa renteede. Hiɗen torii Allah subhaanahu wa ta'aalaa yo o hawrindin en ko welata mo e ko o yarlii, ka konnguli meɗen, e ka kuuɗe meɗen, e ka finnde meɗen. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله.